Pada hari ini kita membicarakan tentang seorang penyanyi ya, yang suaranya melengkung banget, merdu gitu, suaranya bikin menggigil. Tapi penyanyi ini lagunya bukan buat goyang gitu, suaranya merdu, konsisten gitu ya, ama cakepnya juga itu dia bukan main dah. Dan kita dapat atensi daripada abang kita nih, salah satu follower gitu, dia minta bikinin ini katanya buat Nissa Sabyan. Terus katanya suaranya cakep banget, dia sampai naksir. Saya gue rasanya sampai naksir banget gitu. Hai dede. Ya begitu kiranya. Kita kan saya jalan-jalan nih ya dari Pemda gitu. Saya lewat Tanjatan Marun, Susukan sono, belah wetan tuh daerah sono. Ya, di situ kan terjal jalanannya, tanjatannya tinggi, banyak polisi tidur lagi. Akhirnya saya di situ ya kurang fokus dah tuh. Lantaran saya ngelihat perempuan cakep banget, barang maki bedak lagi bari menor ya kan. Akhirnya saya grogi nih. Saya grogi, saya nggak pikirin dah tuh motor. Akhirnya saya pegang rem, saya turun, saya pegang rem, saya bilukin sampai patah banget, sampai patah, bener-bener patah, lalu saya biluk ya. Akhirnya saya injek rem sampai jejek banget gitu. Akhirnya saya nyeloyong juga jatuh, tuh tuh. Ngantaran ngeliat perempuan saya hilang fokus, malu saya diketawain orang. Bujuk, itu romannya abang aus amat bang, pulang ngari tuh ya. Itu kira-kira yang abang minum apaan itu? Es apa kopi? Kalau boleh tahu itu kira-kira kopi apa itu bang? Iya itu kopi emang gitu. Saya biasanya kalau balapan ya belum kena kopi pala kita leng-leng dah tuh. Asal balapan kok kurang awas namanya kalau belum ngopi. Kalau kopi saya biasanya liong, rasanya enak kan, dia mah rada jeruk begitu. Kalau belum ngopi kita rasanya sama tikungan gue ngeliat lurus bae gitu, takut ngejungkal kita juga. Makanya kalau belum balapan belum ngopi mah embung dah kita namanya. Kudu ngopi dulu biar kita rada beneran gitu, jalannya nggak ngampul gitu ya dah. Jadi begini, sebelumnya saya ucapin dulu selamat beraktivitas semua bapak dua, ibu dua, begitu. Jadi manakala kita ya namanya rumah tangga ya, kalau anak sama bini namanya ngomong mulu pengen beli baju ya kita tinggal ngomong aja tenang, ntar kita jahit gitu. Bukan kita jahit baju, maksudnya kita jahit mulutnya biar pada bingkem gitu. Jadi kita mah orang bagaimana baik gitu kan ya, namanya orang kagak kita mah jangan gala-gala mikirin baju baru, celana baru. Yang penting mah kita puasa menang gitu, tadarus bagus ya, namanya udah cakep banget gitu. Kayak orang-orang tua dulu mana sih ada galau pakai baju baru, cuman namanya menang udah gitu. Kalau kayak orang sekarang layak loyok, layak loyok belagu gitu, pengen beli baju baru. Saya mah bergaul bang, sama siapa aja gitu ya, namanya banyak temen kan rada enak gitu kita jadinya banyak temen. Kemarin kita lewat Nanggerang, kita ada yang nawarin ngopi ya, kita mampir kan ke rumahnya. Namanya jalan-jalan kemana-mana belum ngopi kan kita jadi apa sih, kurang pede. Woi. Ya, langsung saja buat Bapak Lurah yang menghormati saya, Bapak Camat yang menghormati saya, dan seluruh para aktivis ya yang ada di Jalan Baru. Juga buat Bapak RT yang menghormati saya, Bapak RW yang menghormati saya, begitu. Pada hari ini kita membahas tentang balapan ya yang ada di Jalan Baru sono, bocah-bocah semua gitu. Diharapkan gitu daripada balapan itu boleh ya, cuman jangan geletaruan dah gitu. Jadi semakin kita ngebut semakin kita deket sama Tuhan gitu bang, kalau kata bapak saya gitu. Jadi semakin kita ngebut semakin kita deket sama Tuhan. Lantaran ngebutnya kenceng gitu ya, kita akan namanya tabrakan gitu, terus mati kan, kita deket sama Tuhan jadinya tuh, dipanggil kita namanya innalillahi kan gitu. Tahu yang nyelawat mah siapa kita agak tahu kan, kalau bocah tukang balapan mah gitu. Buset, gerah banget dah. Ya bang, set, iya gerah banget nih saya. Gerah banget dah. Susah sama sleting lagi ya. Ya, buset deh. Itu es apaan bang? Sedep amat roman yang nguyupnya itu. Ini namanya es lendang mayang bang gitu. Boleh mak saya yang bikinin gitu. Namanya Mas Emil rajin banget bikin selendang mayang, dia mah sampai saking gulinya palanya goyang-goyang bikin selendang mayang gitu ya. Emang es selendang mayang mah kadang jarang gitu Bang, kalau bukan kita nyari di ulang tahun Betawi gitu ya. Susah nyarinya sampai botak juga. Biasanya dulu di Depok pinggir jalan pating belatak, kalau kayak di Bojong juga banyak. Sekarang udah kagak ada gitu. Kita nyari gue udah rada susah. Saya mah resep banget makanya sama selendang mayang. Kiranya itu saja selendang mayang yang bisa saya ceritakan buat abang-abang semua ya. Makasih. Ayo Bang. Jadi begini gitu, kalau di sini emang udah jadi ada tradisi ya namanya bulan puasa malam 28. Nah itu udah pada mama kita tuh pada sibuk dah bikin rantang namanya, buat emak, buat engkong, buat bibi-bibi kita, uak galaan pada nenek gitu ya. Bangsa rantang-rantang acan mah gitu kudu bikin begitu. Buat acara gala dalem mah itu isi besek biasanya mah isinya emping-empingan, embang goyang, gala biji ketapang gitu. Tapi ya bagaimana ya, itu namanya kita mau orang punya kagak punya begitu. Yang penting mah kita bawain aja namanya mamang-mamang, uwa-uwa, engkong-engkong gitu. Asal pada semberingah juga saudara meresep jadinya kita jadi pada akur gitu. Itulah daripada anuan ajaran orang tua kita dulu gitu, rantang bulan puasa. And they're going, whoops, I'm in big, big trouble here. Sebenarnya itu emang permainan curang begitu Pedrosa ya kan. Saya dari jauh nih udah aba-aba gitu ya, udah dari jauh dari Belak Widul saya udah apa sih namanya, tahu dah tuh jalanan gitu ceritanya. Pas saya udah mau sampai tempat finish gitu, si Pedrosa gak tahu-tahu dari jauh ya kan. Ini namanya kita pembalap profesional kan, namanya gampang lah gitu mah dah, mau diseruduk mau apa, kita udah ada jauh-jauhan. Saya turun, saya bilukin setang gitu sampai patah banget, sampai patah bener-bener lah itu, sampai patah digedor. Saya dari jauh tuh sampai nikung, saya injek rem gitu. Tapi tetap nyeloyong juga saya jatuh tuh ditendang Pedrosa begitu. Akhirnya saya malu lah. Saya mah cuman bilangin doang nih ya buat yang pada mudik namanya kudu hati-hati gitu. Kayak di kampungan saya di sono di apa sih Gedung Umpal ya, di Gedung Umpal tuh Blak Kidul itu jalannya terjal namanya, banyak polisi tidur tuh, ngapain tahu dia tidur di situ. Namanya banyak lubang ya. Biar kata kita sering muter-muter gitu, tahu apa sih namanya, tahu jalan gitu ya. Ya kalau udah jatuh mau dikata apa coba gitu. Temen saya, kayak temen saya pulang mudik ceritanya tuh dia bawa barang namanya banyak banget tuh, sampai dia pegangan setang, sampai dia rem kencang banget gitu, sampai dia biluk patah banget, sampai patah banget itu mah, sampai patah. Akhirnya dia injek rem sampai jejek banget gitu, akhirnya ya nyeloyong juga jatuh gitu. Kalau udah jatuh begitu kan namanya kita mau dikata apa coba. Sebenarnya begini Bang, namanya kita orang begawe ya, ya namanya kerja dapat THR lah, kita buka ATM, wah gede. Tapi ya kita bingung-bingung juga, namanya kita keluarga besar, begitu banyak saudara, apalagi kita punya emak, baba gitu, belum lagi anak kita kudu nyalin bini segala, apalagi bini saya selebaran repot gala bikin biji ketapang, dendeng, wajik, dodol. Waduh, kita jadi bingung bagi-bagi ke sono ke sini ya gitu, namanya banyak saudara. Makanya kalau boleh mas saya minta duit sama abang buat nyalin. Hehe deh. Bisa aja kertas wajik.